Ya, pihana papa boleh dibingong sakilam tingkeh hati meputar kita lunawa ke urung inang. Mayona muhun pajoba mancang sikin bertajam ote tasik binasa nyaring sebam lepawang binasa musang bajilit itik binasa gurita bawang tabang sebab muatan letak jipu orang yang lima patut tak bantu menandi tengku Islam mati hingga ni freedom cubungong mulu tu dia laju bantai dengan tipre kerja dengan bergayu tagun bu tu letak laju dumpu yang kasih malam watenyan kajulah laju tijuk mururu jiput angin leh Sindara di dalam kelembu tenggu di tengku di atas tipre takdir dengan tanit pujo Tuhanku menan bu tengku ti malam sabe gampang camun nom cetong jamblang jalan mu timpan ke de mu reduk ni batu ro ceputo sedang ni linggang tak kalau laku maka sudikeun mu dambe pakriban lagi wahai cedara mangata tu kira sabah jambe pakriban lagi talap ngan sirah Ciru gadonya tak rasa dilek duduk tente tobana tuha tajak ui di langkau calok di muyuk tukok empung cimpala dana darah boy do mancung muka jimuntok perawan kecok le agam tuha sari bunga kapan jiwa utunang ti bingang mata bantu beliat lon tebit ublang jamu umong tanah pikongkong ana mudum jut long pula pade bohati pakon katimo bangom pade jut mantong ado taraut wate karo jitika gesong kafe tanggong jika boleh darut wate takoh dah jamu tamon payah tamantong kumpun hanjut long te piado lon pian kenong pakpan londong mutapu hanje long jati kula haide pian ke carong di gop dum ganon di lon kaglapun payah Assalamualaikum tanglung mumira jaro 12 hati jemala di hati hule lolake muah rakan mutua tuangan muda niba siuro tekedi Allah katulu langka uluk kurung raya ubinai pasi lo nili kasah dua ulun sah panah selia bamurung tiba rampa tilupah lagi mutamah bamurung Cina yang kadang haba udung daerahnya getat megah tu 55 karena haba raya paidah untuk kekebah aku udung lingkah Tajak laut tunai dek boja ketongkat Laut jin lebat umpama payung Ni kunci curuga nama hikayat ramai minat kutangan kampung Dile yang kita nyatakan aman Kedua menghaji nolong sambung tikut berjeroh iman berkuat bertampuk susah Tebluh lang urung Jampang tau nang gero akhirat amai ibadat Yang kenyang tulung Keceng